بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. حضرات المشايخ، حفظهم الله تعالى, sadhâjâ Kè Haji Mahmud, sadhâjâ para kèyaè sè laèn. Sè ta' sempat bhâdhân kaulâ nyebbhut song-sèttong tanpa ngurangi ta'zim bhâdhân kaulâ, para tan-tarètan, para seppo, para anom, para hadirin sadhâjâ sè kaulâ mulja'aken. Sadhâjâ puji sokkor ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, salawat dan salam dâ' Ghustè Nabbhina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. È sa'at samangkèn, bhâdhân kaulâ sadhâjâ bâdâ dâlem acara Zikra Maulidin Nabbhina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertama-tama, moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ sè hadir è sa'at samangkèn maupun sè ta' hadir karna bâdâ montor, kèngèng syafaat dâri Kanjeng Ghustè Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, wa ummatta, ya, karena kedudukan sè sennang al-manzil al-muqarrab. Kaangghuy arè kiamat. Amin, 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 ya rabbal alamin. Kanjeng Ghustè Nabbhina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sèttong orèng sè sanget-sanget èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sakèng dâri moljâna sadhâjâ bhârâng sè ahubungan dâ' Kanjeng Nabbhi, panèka dhâddhi moljâ. Sadhâjâ sè ahubungan dâ' Kanjeng Nabbhi, panèka dhâddhi moljâ. Sampè' arè kalahèranna, arè kalahèranna Kanjeng Nabbhi, ulama adhâbu, lebbi moljâ ètèmbhâng bân Lailatul Qadar. Lailatul Qadar. Lebbi moljâ ètèmbhâng dâri Lailatul Qadar. Karna sè sakèng tadâ' Kanjeng Nabbhi, ta' kèra bâdâ Lailatul Qadar. Ta' kèra bâdâ Ramadan. Ta' kèra bâdâ shalat. Ta' kèra bâdâ pan-ponapan sadhâjâna. Sè sakèng tadâ' Kanjeng Nabbhi. Sè sakèng tadâ' lahèrra Kanjeng Nabbhi. Dhâddhi sadhâjâ sè ahubungan dâ' Kanjeng Nabbhi, panèka dhâddhi moljâ. Dhâddhi moljâ. Sampè' sandal panèka ampon dâri kolè', dâri kolè' embi', dâri kolè' sapè. Sandal. Kalabân sabâb èkatètè' Kanjeng Nabbhi, kalabân sabâb anisbat dâ' Kanjeng Nabbhi, kalabân sabâb èsedding Kanjeng Nabbhi, maka panèka pas dhâddhi moljâ sampè' èdhâbuwâghi, "على رأس هذا الكون نعل محمد، علتها جميع الكائنات تحت ظلاله." È attassa sadhâjâna panèka katètèna Kanjeng Nabbhi. È attassa sowarghâ, è attassa kursi, è attassa arasy, bahkan è attassa roh-roh, panèka katètèna Kanjeng Nabbhi. Katètèyan sè èkaghâbây dâri kolè' sapè. Ka'dissa' ongghu ka attas. Ongghu ka attas. Dhâddhi moljâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampè' tana, tana sè kobhurân sè ètempati Kanjeng Ghustè Nabbhina Muhammad sallallahu alaihi wasallam è Madinah, panèka lebbi moljâ ètèmbhâng dâri Ka'bah. Neng è attas bhumè, neng è attas bhumè, tempat sè palèng moljâ adâ' laèn kecuali Ka'bah. Neng è attas bhumè, tempat sè palèng moljâ Ka'bah. Tapè panèka ghi' kala dâ' ka tana sè dhâddhi tempatta jasadda Kanjeng Nabbhi neng è Madinah. Dhâddhi, mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala lebbi molja tana sè yadhummu a'dha'an nabiyyi, sè dhâddhi bâddhâ, dhâddhi kennengngan dâ' ka jasadda Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi Kanjeng Nabi ka'dinto sangat, sangat molja, èmolja'aghi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampè' Allah Subhanahu wa Ta'ala mènabi ngolok Kanjeng Nabi, panèka ta' pernah ngolok asmana Kanjeng Nabi. Sementara Allah Subhanahu wa Ta'ala ngolok para nabi-nabi sè laèn èsebbhut kalabân asmana. "Ya Yahya, khudhil kitaba biquwwah. Ya Ibrahim, qad saddaqtar ru'ya. Ya Yunus, ya Kanisa, ya pasèra, ya pasèra." Tapè dâ' Kanjeng Nabi, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhar rasul." Ta' pernah bhunten Allah Subhanahu wa Ta'ala ngolok Kanjeng Nabi langsung kalabân asmana. "Ya Muhammad," sobung neng dâlem Al-Qur'an. Anapun dhâbu Muhammadur Rasulullah, maka ka'dissa' bânnè ologhân. Bânnè ologhânna Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' Kanjeng Nabi, tapè ka'dissa' nerrangaghi tentang Kanjeng Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Tapè mon Allah Subhanahu wa Ta'ala ngolok, ta' pernah Allah Subhanahu wa Ta'ala dhâbu, "Ya Muhammad." Dhâddhi, Allah Subhanahu wa Ta'ala mènabi ngolok Kanjeng Nabi panèka èsebbhut kalabân sesuatu bhârâng sè adhâddhiyâghi kamolja'an dâ' Kanjeng Nabi. "Ya ayyuhan nabi, ya ayyuhar rasul." Dhâddhi, Kanjeng Nabi panèka, masya Allah, palèng moljâna makhluk alal itlaq, ngatasè mutlak, lebbi molja ètèmbhâng dâri sadhâjâ para anbiya wal mursalin. Sangkèng dâri moljâna Kanjeng Nabi, dâri moljâna Kanjeng Nabi, panjhennengngan nè' lè onèng. Nè' lè onèng tentang moljâna Kanjeng Nabi, bân panjhennengngan nè' lè onèng nè'mat sè èparèngaghi bân Allah Ta'ala dâ' panjhennengngan, dâ' kabâdâ'ân kaulâ sareng panjhennengngan kabbhi panèka. Nè' lè onèng, nè' lè asokkor, nè' lè pandai asokkor. Ponapa? Nabi Musa, Nabi Musa panèka ampon Kalimullah, ampon orèng sè èbu-dhâbuwi bân Allah Ta'ala. Nabi Musa panèka tamaso' ulul azmi, bânnè karo utusan, tapè ulul azmi. Muhammad, Ibrahim, Musa, neng è urutan ulul azmi, Nabi Musa panèka nomer tello'. Kanjeng Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim, Nabi Musa. Nabi Musa itu molja. Sampè' neng è urutan ulul azmi, panèka nomer tello'. Bisa marè Nabi Ibrahim. Nabi Musa panèka molar. Molar nangès. Ponapa sè èkatangès? Sè èkamolar Nabi Musa, Nabi Musa molar ngarep jhâ' sakèngnga èpadhâddhi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi panèka ampon. Nabi, sala nabi, nabi utusan, sala nabi utusan ghi' ulul azmi, ghi' ngarep panèka dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi. Saamponna èterrangngaghi neng è dhâlem kitab Taurat tentang Kanjeng Nabi bân tentang ommat-ommaddhâ Kanjeng Nabi, bahwa dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ Muhammadun, ommat Muhammad jârèya orèng sè serrèng asokkor ka Allah Ta'ala, orèng sè mojhi ka Allah Ta'ala, orèng sè èsapora dhusana, orèng sè, sampè' akhèrra Nabi Musa ngarep molar nangès jhâ' sakèngnga bisa dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi. Maksod dhâri panèka, bhâdhân kaulâ èdhâddhiyâghi ommaddhâ Kanjeng Nabi, masya Allah. Panèka sèttong kaotamaan sè sanget rajâ. Sèttong nè'mat sè sanget rajâ. Sè panèka kodhu èsokkorè tanpa pèlèyan dhâri bhâdhân kaulâ. Allah Subhanahu wa Ta'ala sè aparèng. Èdhâddhiyâghi ommaddhâ Kanjeng Nabi. Ta' èdhâddhiyâghi ommat-ommat sè lambâ'. Èdhâddhiyâghi ommaddhâ orèng sè palèng molja. Èngghi panèka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi panèka, masya Allah, molja mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Molja. Termasuk dhâri moljana Kanjeng Nabi, tandhâ tentang moljana Kanjeng Nabi, èngghi panèka hadis, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Laula an asyuqqa ala ummati la amartuhum bis-siwak inda kulli shalah." Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Jhâ' sakènga ta' tako' maberrâ' dâ' ka tang ommat, maka yaktèna sèngko' nyoro dâ' ka ommat kaangghuy assiwak neng è sabbhân-sabbhân asholat." Panèka, hadis panèka nandhâ'aghi tentang moljana Kanjeng Nabi. Neng è ka'dimma letta' kamoljâ'ânna? Neng è ka'dimma hadis ghi' bhuru sè nandhâ'aghi dâ' ka kamoljâ'ânna Kanjeng Nabi? Èngghi panèka, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Jhâ' sakènga ta' tako' maberrâ' dâ' ka tang ommat, maka yaktèna sèngko' marènta dâ' ka tang ommat kalabân parènta wajib." Jhâ' sakènga ta' tako' maberrâ' dâ' ka tang ommat, maka yaktèna sèngko' awâjibhâghi dâ' ka tang ommat kaangghuy assiwak neng è sabbhân-sabbhân sholat. Panèka ghi' ta' jelas, yâ, neng ka'imma letta' kamoljâ'ânna Kanjeng Nabi. Ghi' ta' jelas, yâ. Sè jelas èngghi panèka kodhu èberri' pemahaman bahwa hokom wajib, hokom haram, hokom sonnat, hokom mubah, hokom makruh, hokom sadhâjâna hokom panèka mutlak kaagunganna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè awâjibhâghi Allah, Kanjeng Nabi coma madâpa'. Sè adhâbuwâghi sunnah Allah, Kanjeng Nabi coma madâpa'. Sè adhâbuwâghi haram Allah, Kanjeng Nabi coma madâpa'. Sè adhâbuwâghi mubah bhennang coma Allah, Kanjeng Nabi coma madâpa'. Sè aghâdhuwin hokom mutlak Allah Subhanahu wa Ta'ala, tadâ' orèng laèn. La Kanjeng Nabi, wala malaèkat, wala pasèra sobung, ta' bisa ro'-noro' neng masalah kènto. Termasuk dhâri palèng moljâna Kanjeng Nabi, bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala nyerra'aghi hokom dâ' ka Kanjeng Nabi. Nyerra'aghi hokom dâ' remma? Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Hè Muhammad, mon bâ'na endâ', mon bâ'na kenceng, hokom wajib bân ko' èbâghi ka bâ'na. Mon bâ'na endâ' wajibhâghi, bân ko' èwajibhâghi. Mon bâ'na ta' endâ', ta' osa wajibhâghi, bân ko' ta' èwajibhâghi." Maka dhâri panèka, yâ, Nabi adhâbu, "Laula an asyuqqa ala ummati la amartuhum bis-siwak." Jhâ' sakènga ko' ta' maberrâ' dâ' ka tang ommat, maka yaktèna ko' awajibhâghi. La, awajibhâghi panèka pamasra'an dhâri Allah dâ' Kanjeng Nabi. Nah, ènto sèttong kamoljâ'ân sè sangat luar biasa. Luar biasa. Jadi, sampè' masalah hokom rèya èpasra'aghi dâ' Kanjeng Nabi. Sampè' masalah hokom èpasra'aghi. Jadi, menika, masya Allah, nandhâ'aghi tentang kamoljâ'ânna Kanjeng Ghustè, mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa, bhâi, sè Kanjeng Nabi panèka seakan-akan èladhini bân Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sampè' Sayyidina Hasan ibn Thabit, tokang syi'ir Kanjeng Nabi, sahabat Sayyidina Hasan panèka. Asyi'ir è adâ'na Kanjeng Nabi, "Wa ahsanu minka lam tara qattu ainun, wa ajmalu minka lam talidin nisa'u. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin, ka'annaka qad khuliqta kama tasya'u." Panèka dhâbuna Sayyidina Hasan. Dhâbuna Sayyidina Hasan, "Wa ajmalu minka lam tara, wa ahsanu minka lam tara qattu ainun, wa ajmalu minka." Lebbi bhâghus dâri ajunan Kanjeng Nabi ta' pernah mata nèngalè. Ta' pernah mata nèngalè lebbi bhâghus dâri Kanjeng Nabi, adâ'. "Wa ajmalu minka lam talidin nisa'u," sè lebbi ghântheng dâri ajunan ta' pernah orèng binè' ngalahèrraghi. Dhâddhi, tadâ' orèng binè' ngalahèrraghi orèng sè ghântheng Kanjeng Nabi, adâ'. Sampè' Nabiullah Yusuf alaihi shalatu wassalam, orèng sè ampon ghântheng, sanget ghântheng, sampè' èkoca'aghi bân rèng-orèng binè' panèka, "Ma hadza basyara, in hadza illa malakun karim." Arèya bânnè manossa, arèya malaèkat bârâmma ghântheng, panèka ghi' saparo dâri kaghânthenganna Kanjeng Nabi. Dhâddhi, tadâ' orèng sè ngalahèrraghi saghântheng Kanjeng Nabi, "Khuliqta mubarra'an min kulli aibin," panjhennengngan Kanjeng Nabi èdhâddhiyâghi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala è dhâlem kabâdâ'ân soccè dâri sadhâjâna aib, dâri sadhâjâna cella, "Ka'annaka qad khuliqta kama tasya'u." Panèka sè maksod dalil ka'dinto. "Ka'annaka qad khuliqta," seakan-akan ajunan èdhâddhiyâghi kama tasya'u, akadhi sè èkasokanè ajunan. Panèka, masya Allah. Dhâddhi kaulâ terro sapanèka èdhâddhiyâghi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terro sapanèka, istilahna jhâ' sakènga boleh ngoca' dengan èpamanja. Apa bhâi Muhammad la? Sampè' dâ' ka salèrana Kanjeng Nabi, "Ka'annaka qad khuliqta kama tasya'u." Seakan-akan bâ'na, seakan-akan ajunan Kanjeng Nabi èdhâddhiyâghi akadhi sè èkasokanè ajunan. Terro sapanèka, terro sapanèka, terro sapanèka, èlong bân pangambung bân sadhâjâna panèka seakan-akan khuliqta kama tasya'u. Akadhi bhârâng sè èkasokanè ajunan. Masya Allah. Dhâddhi, tadâ' orèng sè lebbi molja ètèmbhâng dâri Kanjeng Nabi. Maka sadhâjâna sè, apa, sè ahubungan dâ' Kanjeng Nabi, maka panèka èpamolja bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kong-langkong sè bâdâ jasa dâ' ka Kanjeng Nabi, jasa dâ' ka Islam, maka panèka èpamolja. Setiap orèng andi' jasa dâ' ka Islam, jasa dâ' ka aghâma Kanjeng Nabi, jasa dâ' ka Kanjeng Nabi, maka panèka èpamolja bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neng è dhunnya sabellunna neng akhèrat. Neng è dhunnya sabellunna akhèrat. Dhâddhi panèka orèng jasa, andi' jasa. Sèttong conto, Kanjeng Nabi teppa' neng è Perang Uhud. Kanjeng Nabi panèka ghâgghâr dâ' ka jhurâng. Neng Uhud panèka bâdâ Nabi orèng sè pernah padâ makadhâ dâ' ka Madinatul Munawwarah. Neng è adâ'na Ghunong Uhud, panèka bâdâ ghunong nè'-kènè'. Ghunong panèka ènyamaè Jabal Ainain. Ènyamaè Jabalur Rumat. Ghunong Pemanah. Dhâddhi, Ghunong Uhud panèka ajâ è adâ'. È adâ' panèka. Malintang panèka ajâ. Padahal Ghunong Uhud panèka ghunong sè bhâkal maso' sowarghâ kabbhi. Ghunong Uhud panèka tong-sèttongnga ghunong sè bhâkal maso' sowarghâ. Dhâddhi bhâkal maso' ka sowarghâ, salaèn dâri jin bân manossa, nèka bâdâ pan-saponapan. Bâdâ pan-saponapan. Sèttong è antarana Ghunong Uhud, panèka maso' ka sowarghâ. Sè nomer duwâ', embi'na Nabi Allah Ismail. Embi' Nabi Allah Ismail, embi' sè èbelli, èbelli bi' Nabi Ibrahim sebagai fida, sebagai tebbhusna Nabi Ismail, panèka bhâkal maso' ka sowarghâ. Pas jhuko' tasè'en Nabi Allah Yunus alaihi salatu wassalam. Panèka maso' ka sowarghâ. Pas patè', patè' panèka maso' ka sowarghâ. Patè'na Ashabul Kahfi. Patè', patè'na Ashabul Kahfi. Panèka maso' ka sowarghâ. Patè'. Tapè karena cinta dâ' ka orèng saleh, karena cinta dâ' ka orèng wali, maka èpamaso' ka sowarghâ. Ashabul Kahfi panèka Tamlina, Toksyalmina, Tamliha, ennem, pètto'an, pètto'an, ponapa nyamana? Pètto'an patè', patè' Titmir. Ghuru sèttong orèng, è zaman Nabi Allah Isa alaihi salatu wassalam. Zaman Nabi Allah Isa alaihi salatu wassalam, bâdâ rato jabbar, rato panèka jahat sara. Lamon bâdâ orèng ta' ngakonè Pangèran dâ' ka rato panèka langsung èbelli. Lamon bâdâ orèng Islam, orèng ngako jâ' tadâ' Pangèran kecuali Allah, èbelli. Termasuk Ashabul Kahfi panèka. Ashabul Kahfi panèka kan ennem, panggil bân rato. Panggil bân rato, ngodâ ghânteng. Sè Ashabul Kahfi panèka ngodâ ghânteng. Sè èpanggil bân rato panèka, oca'aghi, "Sapa Pangèranna bâ'na?" "Allah." "Bâ'na ta' Pangèran engko'?" "Bhunten." "Pangèranna sapa?" "Allah." "Sapa Allah?" "Sè dhâddhiyâghi sampèyan bân kaulâ sadhâjâ." Pas ngoca' sè rato panèka, "Jhâ' saèngghâ bâ'na ta' ghânteng. Jhâ' saèngghâ bâ'na ta' ngodâ, mon ko' èpatè'ana. Tapè engko' kapèkkèran ghi' engko' bâ'na jâ ghânteng. Lagghu' bâ'na tarèna polè. Kèr-pèkkèr ghâllu. Mon bâ'na ta' endâ' Pangèran ka engko', maka lagghu' terpaksa bâ'na patè'è bân engko'. Patè'è bân engko' la, tadâ' pangampuran. Engko' satèya biyasa mon bâdâ orèng ta' Pangèran ka engko' langsung èpatè'è. Tapè karna engko' nèser ka bâ'na, polana bâ'na ghânteng, bâ'na ngodâ wa ila akhirih, dhâddhi bi' engko' ghi' èberri' bâkto saarè. Èberri' bâkto saarè lagghu' dâteng dâ' enna', mon bâ'na ta' Pangèran ka engko' terpaksa èpatè'è bân engko'." Molaè sè kaennem panèka. Molaè dâpa' ka dâlemma, pas aparembhâghân, monèng arèya buru bhâi. Ayo buru. Jadi kita ya menyelamatkan abâ' dhibi' kita. Buru. Buru. Ketika buru, neng è tengnga parjhâlânan, bâdâ patè' ghânèka noro' bunte'. Patè' ghânèka èusir. Bân sè kaennem ghânèka. Èusir, abâli polè. Èusir polè, abâli polè. Èusir polè, abâli polè. Pas kalabân kakobâsaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, patè' ghânèka bisa acaca. Kalabân kakobâsaan Allah Subhanahu wa Ta'ala sè mangoca' dâ' ka sadhâjâna bhârâng sè hatta hayawan, mon Allah Subhanahu wa Ta'ala masokan bisa ca'-ngoca', maka ca'-ngoca'. Sapè berarti bisa ca'-ngoca', kalabân maka ngoca' sè patè' ghânèka, "Inni uhibbukum." Abdhina ka'dinto cinta dâ' ka panjhennengngan sè kaennem ghânèka. Nah, dhâddhi ngèrènga ajunan, ngèrènga panjhennengngan, neng ka'dimma bisaos. Maka sè kaennem ghânèka, "Ya, mayolah, noro'." Noro'. Sè kaennem ghânèka. Bân patè'na ghânèka kapètto. Maso' ka dâlem ghuwâ. Maso' ka dâlem ghuwâ è bâkto duha. Ra'-para' pokol 9 ka'issa'. Sekitar pokol 9. Maso' ka dâlem, pas asarè. Sè kaennem panèka. Sè ajâgâ neng è congapna ghuwâ, neng è lobângnga ghuwâ panèka patè'. "Wa kalbuhum basitun dzira'aihi bil wasid." Patè panèka, apa nyamana, arènjuwâghi sokona, alhamdulillah. Ajâgâ. Tapè patè panèka noro' tèdung jhughân. Akhèrra. Tèdung èbânnè karo saarè samalem. Tèdung sampè' è dhâlem zaman 390 taon. 300 sinina wazdadu tis'an, 390 taon. Ghânèka manabi dâ' ka Hijriyah 390 taon, manabi dâ' ka Masehi 300 taon. Dhâddhi 300 taon ghânèka ampon aobâ rato, ampon èlang, ampon tadâ', ampon sè rato ka'dissa'. Ampon adâ' èlang kabbhi, ampon. Dhâddhi jâgâ panèka ra'-para' maghrib. Jâgâ. Jâgâ ra'-para' maghrib. Coma kasokan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ashabul Kahfi panèka pagghun odi', pagghun sehat, pagghun seger, mowana pagghun ta' towa, pagghun ngodâ, obu'na pagghun ta' lanjhâng, seakan-akan pagghun è dhâlem zaman 390 taon. Sampè' ka patè'-patè'an jhughân pagghun persis. Ghânèka. Dhâddhi jâgâ pas ngoca' sèttong ka sèttongnga. Molaè bilâ engko' sè tèdung rèya? Labithna yauman aw ba'da yaum. Palèng arè coma saarè atau satengnga arè, yâ. Sè arè bilâ engko' sè tèdung arè duha, satèya jâgâ para' maghrib. Ini palèng saarè, sekitar saarè. Pas è bâkto panèka ngarassa'aghi lapar. Ngarassa'aghi lapar. Dhâddhi, pas ngoca' sè sèttongnga. Dâ' ka sè sadhâjâ panèka ngoca' ka sèttong, "Kassa' bâ'na entar ka kottha, mellè dhâ'ârân. Èparèngè pèssè sè èghâbây sango è bâktona buru ghellâ' ka'dissa'." Pèssè panèka cèthagghân rato sè teppa'an è zamanna ampon ollè 300 taon, ampon aobâ. Pèssè panèka ampon. Dhâddhi, jhâ' ngola napa neng zaman samangkèn, jhâmpelan, pèssè jhâmpelan ampon sobung adâ' neng zaman samangkèn jhâmpelan ampon. Ampon pèssè 500 rupiah, 1000 ila akhirih. Dhâddhi, ngoca' mon yatalattaf wa la yush'iranna bikum ahada. Sènga' dhâggi' mon entar ka orèng, mon entar ka pasar, tè-ngatè. Sambi, artèna, sambi no'-ngono', dhâggi' bâ'na temmo bân rato, panggil bân patè'ana kabbhi. Iyâ. Mangkat. Mangkat dâ' ka kottha panèka, ingkar, artèna aobâ ka kabbhi. Ma' aobâ roma-roma rèya. Pasar-pasar bhâreng aobâ ka kabbhi. Aobâ ka kabbhi, aobâ ka kabbhi. È zamanna Ashabul Kahfi panèka jâgâ, ratona panèka teppa' ka rato Islam. Dhâddhi rato Islam ampon anabi dâ' ka Nabi Allah Isa alaihi salatu wassalam. Dhâddhi panèka, masya Allah. Pas mellè. Mellè dhâ'ârân. Mellè sapanèka, ghi' panèka. Èbâghi pèssè ghi' bhuru. Èbâghi bân orèng sè ajhuwâl dhâ'ârân panèka, ètengghu. Pèssè napa nèka, yâ? Adâ' nèka pon ta' paju, pon, pèssè nèka. Loh, ma' ta' paju, pon. Cè' nèka pèssè kaulâ, pèssè kaulâ nèka. Ollè kamma sampèyan? Bân nyango kaulâ dâri roma. Dâri roma, kan nyango kaulâ dâri roma. Nyango roma napa sampèyan? Èpatao bân orèng sè ajhuwâl. Nèka pèssè samangkèn. Loh, nèka laèn jhân sè anu, yâ. Dhâddhi nèka laèn. Dhâddhi, akhèr pas èkala' bân orèng sè ajhuwâl panèka. Èkala', pas ècandhek. Ècandhek, èlaporraghi. Wah, tako' ngètèk sè anu panèka. Duh, palang ko' arèya, temmo ko' bân rato. Dina dilaporkan dâ' ka rato bahwa bâdâ orèng sapanèka, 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 sapanèka. Panggil bân rato. Èpanggil bân rato, ètanya'aghi, "Loh, ma' rato nèka laèn? Bhender atoran, pon. Atoran mon Islam, pon. Ma' laèn atoran. Tanya'aghi. Sampèyan nèka, pèssè dhâri ka'emma. Èngghi dhâri ka'emma. Terros sampèyan nèka, mè' pas andi' pèssè nèka dhâri emma. Jhâ' nèka, pèssè nèka, nèka ampon 300 taon sè lambâ' ampon sè cètak nèka. Wah, nèka kerja. Duh. 300 taon? Èngghi ampon 300 taon nèka, pon. Sampèyan nèka rato è kanto. Èngghi kaulâ rato nèka mangkèn. Ma' laèn bân rato sè kaulâ. Sèra ratona sampèyan? Èngghi kaulâ bahwa rato nèka. Loh, bhender nèka rato lambâ' sè 300 taon lambâ' ghânèka. Loh, nèka lambâ' sampèyan. Dâremma sampèyan mangkèn. Èngghi kaulâ acarèta bahwa kaulâ ghânèka èpanggil sareng rato ghânèka. Èsoro kafir. Pas kaulâ ta' endâ', pas èberri' bâkto saarè samalem. Pas èberri' saarè samalem, dhâddhi kaulâ buru. Pas maso' ka ghuwâ. Pas kaulâ tèdung. Jâgâ tèdung kaulâ entar ka pènto. Wuh, sampèyan nèka berarti tèdung 300 taon amponna. Masya Allah. Dhâddhi sampèyan èngghi, èngghi sampèyan 300 taon ampon. Masya Allah. Kaulâ nèka Islam pon èhormat kan kaulâ. Hormat pon kaulâ Islam. Pas marè nèka, rato nèka, torè entar ka kancana sampèyan sè kalèma ghellâ', èngghi entar. Entar, mon tentara-tentara ada nèka, sadhâjâ mangkat. Dâ' ka Ashabil Kahfi, dâ' ka ghuwâ nèka. Entar, oh, orèng panyaman, monyèna jhârân nèka jelas, otapak, otapak, otapak. Orèng sè bâdâ neng è dâlem ghuwâ mon tako' ampon. Aduh. Arèya èkennèng candhâ karo orèng sè matè kok maksodda la. Matè la, la, la. Siap-siap sè matè la. Matè ampon la. Dâpa' dâ' ka congo'na ghuwâ, pas sè kasorang ghellâ' kèya sè ngoca' dâ' ka rato, "Rato, panjhennengngan jhâ' dhuli maso', dhân kaulâ maso'a kaadâ'." Ana mè' sanèka. Panèka takerjhât perang. Lamon panjhennengngan maso' dhâggi' takerjhât bân samacemma, dhân kaulâ maso'a bâdâ tao jhâ' sapanèka, sapanèka, sapanèka. Oh, èngghi. Maso' sapanèka sè sèttong ka dâlem ghuwâ. Pas abâlâ, abâlâ sè sapanèka, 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 pas kalowar. Kalowar pas sanapel dâ' ka rato panèka. Pas sanapel, sanapel, masya Allah, pas asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, lastarè panèka, lastarè asokkor, lastarè asojud sokkor, asojud bân samacemma, lastarè panèka sèdhâ kabbhi. Langsung sèdhâ. Sèdhâ pon, sadhâjâna sèdhâ. Dijhâ' panèka, jâgâ rèya lebbi sakejjhâ' pèra'. Pas sèdhâ. Samponna sèdhâ sareng rato panèka, pas arèya orèng saleh, arèya orèng wali, arèya orèng molja, orèng apa, arèya kobhurânna bângon kalabân emmas. Dhâddhi, kobhurânna bângon kalabân emmas. Lem-malem, sè Ashabul Kahfi sè ka'ennem panèka, sadhâjâ padâ dâteng è dâlem mèmpè dâ' ka rato panèka. Dhâddhi, mènè rato panèka amèmpè sè ka'ennem panèka. Adhâbu sè rato, sè Ashabul Kahfi panèka dâ' ka rato, "Ampon, kaulâ jhâ' ghâbâyyin kobhurân kalabân emmas. Kaulâ ampon la kobhurân biyasa bhâi." Sabâb panèka, tadâ' ghunana. Bân sedangkan kaulâ panèka, èngghi orèng ampon acabis ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, napa ghunana ghi' bângon kalabân emmas bân samacemma. Maka dhâri panèka pas èbângon kalabân biyasa. Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi panèka patè'na noro' Ashabul Kahfi bânnè karo neng è dhunnya sampè' neng è akhèrat èpapolong. Kalabân sabâb ponapa? Kalabân sabâb mahabbah. Kalabân sabâb cinta. Kalabân sabâb èsto. Maka orèng sè èsto panèka ghu'-lagghu' èpapolong bân orèng sè èkaèstowè. Neng sèttong sa'at bâdâ sahabat lako ngandheng ka Kanjeng Nabi. Lako ngandheng ka Kanjeng Nabi. Lako ngandheng ka Kanjeng Nabi. Akhèr Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Apa bâ'na ma' lako ngandheng ka engko'?" Pas mator sahabat panèka, "Ya Rasulullah, abdhina sangat cinta dâ' ka ajunan. Abdhina sangat èsto dâ' ka ajunan." Pas abdhina apèkkèr. Apèkkèr apa? Apèkkèr, iyâ engko' neng è dhunnya. Engko' cinta ka Kanjeng Nabi, mon terrong ka Kanjeng Nabi, engko' acabis. Bisa apangghi dâ' Kanjeng Nabi. Ghu'-lagghu' è akhèrat dâ' remma. Sedangkan Kanjeng Nabi bâdâ neng tempat sè tèngghi, engko' bâdâ neng tempat sè laèn. Bâdâ neng bâbâ, bâdâ mungkin nèka ta' sapolong bân Kanjeng Nabi. Dhâddhi, pas kadhi ponapa, ya Rasulullah? Maka Kanjeng Nabi ta' ajâwâb. Kanjeng Nabi ta' ajâwâb. Coma pas è bâkto panèka, Allah Subhanahu wa Ta'ala nurunaghi ayat dâ' Kanjeng Nabi, "Ulaika ma'alladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wasy-syuhada'i was-shalihin, wa hasuna ulaika rafiqa. Dzalikal fadlu minallah." Orèng-orèng sè ngèmanaghi dâ' ka Allah Ta'ala bân ngamallaghi amal saleh, maka orèng jârèya èpapolong bân para anbiya, was-siddiqin, wasy-syuhada, was-shalihin. Maka panèka èpatembus bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, sanajjân bâdâ neng è sowarghâ mandhâp bâbâ panèka èpatembus bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, seakan-akan orèng panèka apolong. Bân neng è dhâng-sakadhângnga panèka èparèngè idin kaangghuy bisa aziarah. Dhâddhi bisa aziarah, maka pas ghubâr molaè dâ' ka tempatta, dâ' ka sowarghâna, dâ' kan, dâ' ka romana, pas panèka tembus ka sana. Dhâddhi padâ bân orèng ponapa cè' sakèng neng dhunnya rè kan, padâ bân televisi ka'dissa', dhâddhi tembus, dhâddhi nangalè'è. Sanajjân orèng neng ka'dinto, neng ka'dinto, panèka ngodi'in HP, ngodi'in Makkah live. Nèka pas Makkah dan Mukarramah, padâ orèng asolat è Masjidil Haram, ditembus seakan-akan panèka bâdâ è dâlem Masjidil Haram. Terkadang live Madinah, Madinah live, ngodi'in Madinah, pas teppa'na Madinah panèka asolat, seakan-akan bâdâ è dâlem Masjid Madinah. Sanajjân bâdâ neng ka'dinto. Dhâddhi ka'dinto rèkana paghi' apolong kalabân ma'na ka'dinto. Ulaika ma'alladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyina was-siddiqin wasy-syuhada'i was-shalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dzalikal fadlu minallah. Dhâddhi, orèng-orèng sè mahabbah, orèng-orèng sè senneng, orèng-orèng sè cinta, panèka ghu'-lagghu' èpapolong bân orèng-orèng sè èkacintai. Tapè panèka lakar ongghu-ongghu bhender-bhender cinta, bhender-bhender èsto. Sampè' ponapa nyamana, sabâb kacintaan panèka bânnè da'awi, bânnè secara akuan. Tatapèna, ponapa, buktè. Dhâddhi kabhuktèyan sampè' èbhuktèyaghi sareng Al-Imam Al-Bushiri, "Amin tadzakkuri jiranin bi salamin, mazajta dam'an jara min muqlatin bidami." Apa-napa panjhennengngan enga' dâ' ka tatangghâ neng è salam, sampè' panjhennengngan ngalorraghi dârâ dâri socana sè sè acampor kalabân aèng mata. Jhâ', مزجت دمعا جرى من مقلة بدم. Oh, panèka, masya Allah. Orèng-orèng sè sapanèka, orèng-orèng sè fana sapanèka, maka panèka jelas-jelas ghu-lagghu èpapolong bân orèng-orèng sè èkacintaè. Bâdâ sèttong riwayat, sanajjhân dhaifah, sanajjhân riwayat panèka lemah, tapè èterrangngaghi bân ulama, sanajjhân riwayat panèka coma mujarradur riwayah malolo ghârâ. Tapè bâdâ orèng pangladhinna Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, sanget-sanget senneng dâ' ka Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Orèng panèka orèng awam, orèng panèka orèng bhudhu, orèng ta' onèng pan-ponapan. Sakèng aladhin, akhaddam, akhadim, khadimma Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, ketika adhingghâl dhunnya, èrabuin sareng malaèkat, ètanya'in, "من ربك؟" Sapa Pangèranna bâ'na, sapa nabbhina bâ'na, sapa, ajâwâb Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Syekh Abdul Qadir. Maka akhèrra malaèkat Mungkar Nakir mator dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Rabbi, dhu Ghustè, enten bâdâ orèng ètanya'in Abdul Qadir malolo sè èsebbhut. Ètanya'in Abdul Qadir malolo sè èsebbhut. Tanya Abdul Qadir." Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Jârèya kakasèna tang kakasè jhâ' lè-ollè." Kakasèna tang kakasè. Syekh Abdul Qadir kakasèna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syekh Abdul Qadir akakasè dâ' ka panèka. Dhâddhi kakasèna kakasè padâ kalabân kakasè. Kakasèna kakasè padâ kalabân kakasè. Orèng sè nyandhâr dâ' ka orèng molja, maka dhâddhi molja. Sadhâjâna ponapa bhâi bhârâng sè nyandhâr dâ' ka bhârâng sè molja, maka dhâddhi molja. Kolè'en sapè dhâddhi sandal nyandhâr dâ' ka Kanjeng Nabi dhâddhi molja. Dhâddhi kaulâ lambâ' neng Makkatal Mukarramah, Lombok di pertama mondhuk neng Makkatal Mukarramah, atau Ka'bah. Sèttong saat maso' ka Masjidil Haram, Masjidil Haram kan èjâgâ polisi. Èjâgâ bân polisi. Kotta. Orèng sè atawaf kan di luar polisi kan. Neng patawafan kan ka seppè, tadâ' pan-ponapan. Dhâddhi orèng kan di luar polisi, polisi kotta. Bâdâ apa cè' bhânten kaulâ? Orèng gerjhengan neng burina polisi. Abit-abit pas bâdâ orèng amislah-mislah, asurban-surban, dâteng rombongan. Bânnya'. Sapa rèya cè' bhânten kaulâ? Mangkana teppa' ka Amir Mekah. Mangkana teppa' ka, apa namanya, Menteri Mekah. Menteri Mekah panèka atawaf, pas bâdâ munasabah ponapa ta' onèng dhâ' kaulâ, èjâgâ bân polisi sadhâjâ. Orèng molja-molja kabbhi panèka. Pas, terus ngabâsaghi, pas bâdâ orèng Indonesia. Orèng Indonesia kan acalana'an, ta' atobhân lèkana, acalana'an. Orèng pas maso' panèka jhughân. Neng rombongan panèka. Adhu. Napa bisa maso' jiyâ bhânten kaulâ? Panèka orèng Indonesia panèka neggu' mijmarah. Mijmarah panèka padhupa'an. Dhâddhi padhupa'an panèka sè èokosè ghâbây dupa ka'dissa'. Orèng panèka teppa' neng budina Amir Mekah. Amir Mekah panèka toro' kan teppa' neng budina. Oh, pas molja kèya. Lebbi molja nèng bân orèng sè mukim pan-bârâmpan polo taon, jâ' bhânten kaulâ. Ta' èkawal bân polisi, ya, èkawal bân polisi jhughân. Panèka. Akhèrra, marè tawaf, èbukka' labâng Ka'bah. Pas sè Amir Mekah kan maso' ka attas Ka'bah. Orèng panèka maso' kèya ka Ka'bah. Adhu, arèya lebbi molja bâ'na, engko' bân sabhârengan kabbhi. Engko' sè atop-ettop akalambhi panèka, panèka calana panèka. Anu calana biyasa kan. TKW panèka, TKI. Mangkana panèka ètanya'aghi supir rajâèpon. Supir Rato Mekah. Iyâ, yang supir rajâ padâ bân Rato Mekah panèka, pon. Mèlo-mèlo jhughân. Dhâddhi, bilâ Rato Mekah maso', Panèka negghu' mèjma, to. Negghu' ponapa? Negghu' padupa'anna amir, negghu' padupa'anna menteri. Dhâddhi, masalah ompamana, ompamana, rè, ompamana, tapè bhunten, sakèng ompamana. Ompamana ècegghât bi' polisi, jhâ' maso' bân. Ah, nèka kaulâ andi' nèka. Nèka kodhu noro' nèka jhughân, nèka. Dhâddhi, ta' bisa bhunten ècegghât. Nèka kodhu maso' jhughân. Jhâ' rèng nèka andi' rato, andi' menteri, nèka. Dhâddhi, cè' mon paètorè bân menteri. Wah, jhâ' ta' andi' kodhu maso', ghi maso' bân. Maso' jhughân, ghi. Masya Allah. Tèjhâ bhândhâ la arèya orèng Indonesia, TKI, TKW. Bâsana noro' molja kèya. Karena apa? Dhâddhi sopèrra Amir Mekah. Dhâddhi sopèrra Menteri Mekah. Masya Allah. Maka dari mana kita bagi, "Alaika bi arbabis suduri faman ghada mudhafan li arbabis suduri tasaddara." Nyandher bân dâ' ka orèng-orèng sè molja. Maka bân dhâddhi molja kèya. Ampon, nanti terus mencutis. Ya, mon bâdâ orèng molja, mon ampon terus mencutis. Ku ta' molja kèya. Umpamana orèng panèka molja maso' karaton panèka. Dhâddhi sopèrra panèka, rèka. Sopèrra panèka. Maso' itu, itu, itu. Dhâddhi noro' jhughân. Maka dhâri panèka, sopajâ panjhennengngan bâdâ orèng sè èkaèstowè, sè èkacintaè, bân orèng panèka orèng sè bhender-bhender aghâdhuwi kedudukan sè molja mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas ladhini bâsana sapatè-patèna panjhennengngan. Pas ta'alluq, paghumantong sè ongghuwân. Maka panjhennengngan panèka mesthè èkèbâ molaè dâri dhunnya sampè' ka akhèrat. Pokok-pokok kata ongghuwân ongghu, ta'alluq ampon. Ta'alluq ongghu, ghumantong ongghu. Jadi, karena di dunya wal akhirah, bukan dolo nikmati sareng panjhennengngan. Iyâ, bân. Jadi, maka, insyaallah, panèka pas èbâ molja jhughân. Neng è dhunnya sampè' neng è akhèrat. Dhâddhi panèka, subhanallah, dhâddhi orèng panèka bisa panèka, rèka. Dhâddhi orèng andi' ponapa, andi' kedudukan, andi' ponapa, andi' kesennengngan, maka panèka pastè ghu-lagghu èsarè bân orèng sè èkasennengngè. Arowa lambâ' neng dhunnya dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ, arowa tang kekasih, arowa tang dâ' iyâ, arowa tang dâ' iyâ, arowa tang dâ' iyâ. Maka bân sèngko' èbèrri'na syafaat, èbèrri'na dâ' iyâ. Mon langkong orèng sè aghâbây jasa, bân syafaat. Maka panèka, padâ bân neng dhunnya panèka persis, adâ' bhidhâna. Padâ bân neng dhunnya. Dhâddhi, ghu-lagghu neng akhèrat, orèng bhuto pertolongan, padâ bân neng dhunnya, orèng bhuto pertolongan jhughân. Dhâddhi, lamon orèng andi' kekenalan, dhâddhi kan lebih cepet. Dhâddhi, andi' ponapa, andi' ponapa, andi' ponapa. Masalan, aghâbâyâ sertifikat, masalan. Aghâbâyâ sertifikat tanah, masalan. Ta' kennal dâ' ka bupati, ta' kennal dâ' ka panèka, ta' kennal dâ' ka panèka. Malarat sulit. Yang menemukan kennal ka semuanya, mereka kaulâ di tanah dulu. Oh, kiwan, ghâbâyâ kènè, ka. Ghâmpang, pon. Dhâddhi, kekenalan panèka, ghi' sapanèka. Jhughân èkennal jasa, sapanèka jhughân. Dhâddhi, orèng-orèng sè andi' jasa panèka, maka dhâri panèka Kanjeng Nabi adhâbu, "Ittakhidhu 'indal fuqara'i ayadiyah, fa inna lahum daulatan yaumal qiyamah." Aghâbâyâ jasa bân dâ' ka orèng-orèng fakir. Karena orèng-orèng fakir jârèya paghi' neng akhèrat andi' kakobâsaan, andi' syafaat orèng fakir panèka. Orèng fakir sè fakir sè ongghuwân, sè bhuto èbhânto, èbhânto kalabân bhânto sè luar biasa, bânnè coma bhânto nèkènè, bânnè karo 100.000, 200.000, bhunten. Èbhânto sè ongghuwân sè sampè' andi' jasa, maka paghi' panèka èpaèsarè pagghun. Dhâddhi, mon empo' sè bherri' jasa ka engko', padâ bân neng dhunnya panèka. Sèttong conto, sèttong conto panèka. Orèng karna Makkatal Mukarramah hajji, ahajji. Terro polè orèng sè ahajji panèka orèng seppo, ampon orèng Madhurâ, sè ta' pernah onèng ca' Jhâbâ, ta' pernah onèng ca' Indonesia, ta' pernah buta huruf, mangkat dâ' Makkatal Mukarramah, pas orèng panèka èlang. Èlang. Dâri majelis panèka èlang, ta' ètemmo dâ' ponapa. Sampè' saarè samalem ta' ngangkat. Bârâmma panèka, oh, nasibbhâ. Bârâmma, berrâ' panèka. Berrâ'. Ta' ketemu, ta' bisa acaca, ta' onèng ca' Arab, ta' onèng apa-apa, bahkan ca' Indonesia ta' onèng. Ketemu bân orèng Indonesia, tanya, "Dari mana, Pak?" "Ta' onèng, Bu." "Ca' Madhurâ, ta' onèng, apa-apa." Jhâ' bâjângaghi panèka. Pas è bâkto panèka, pas bâdâ orèng kennal, padâ Madhurâna. "Dâri kamma sampèyan, Bu, Pak?" "Kaulâ dâri, anu, dâri panèka." "Kaulâ ampon, Pak." "Kaulâ ampon, Pak." "Anu, napa sampèyan?" "Èlang, Bu, motorè. Ibi kaulâ è yatra." Coba, Pak, kodhu ponapa bhungana orèng panèka? Jasa panèka, jasa Soeradja panèka. Dhâddhi panèka ècatet, "Anu, sampèyan dâri kamma, Na'?" "Kaulâ orèng Songsongan, kaulâ." Dhâddhi panèka, "Adhu, sampèyan tatangghâ kaulâ." Èngghi, molè orèng panèka. Pas dâpa' ka Indonesia, apangghi bân orèng panèka. Coba. Palèng tidak panèka mesthè èhormat. Kaulâ enga' lambâ' neng Mekka panèka èlang, masyaallah. Sampèyan panèka dhâddhi èbâles. Mon andi' embi' nyambi' embi'. Dhâddhi panèka karna mon jasa panèka. Subhanallah. Orèng Arab panèka, masyaallah. Oh, mansara, pon pokokna sahabat. Bâdâ katello orèng, Sayyidina Fadl, Sayyidina Ibnu Abbas, Sayyidina Hasan. Sayyidina Hasan, Sayyidina Fadl, Sayyidina Ibnu Abbas. Katello panèka. Panèka ahajji dâri Madinah. Mangkat dâ' Makkah. Neng è tengnga parjhâlânan, pelka', ampon sobung sè ènoma, ampon ponapa, nyarè, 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 pas bâdâ dâri ko'-roko' jhâu panèka, bâdâ roma ko'-roko' èsentarè. Sentarè tok-tok labâng, ternyata kalowar orèng binè' seppo, ampon. Orèng binè' seppo. Ngoca', "Kaulâ Ibnu Sabil, kaulâ orèng musafir. Kaulâ katadâ'ân sango. Dhâddhi kaulâ ta' langkong nyo'ona andi' embi' panèka, neng sèttong romana bâdâ embi'. Nyo'ona ngamponga sakonè' merressa susuna embi' panjhennengngan. Kèng kaulâ sanget pelka'." Ternyata orèng panèka, masyaallah, ternyata orèng bhâghus-bhâghus. Pas ngoca' orèng panèka, "Adhu, sampèyan orèng musafir, dâri jhâu, dâri Madinah, entar ka Kamma, entar ka Mekkah. Torè, torè, maso', maso' ka dâlem." Maso' ka dâlem, pas ngoca', "Lakè kaulâ," lakè kan ampon seppo padâ seppo la. "Lakè kaulâ panèka samangkèn ghi' teppa'na kalowar. Sakejjhâ' ghi' nèka dâteng." Artèna teppa'na nyarè kaju, teppa'na ponapa panèka. Sakejjhâ' ghi' dâteng. Sakejjhâ' ghi' dâteng, ongghu. Sè lakè', seppo ampon. Panèka padâ bhâghus kabbhi. Padâ bhâghus kabbhi. Dâteng panèka maso' dâ' ka romana, "Adhu, engko' ma' andi' tamoy." Tamoy ngopo? Ètanya'aghi, "Sampèyan dâri kamma?" "Dâri Madinah." Ta' onèng jhâ' panèka kompoyya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Hasan. Ta' onèng jhâ' panèka ponakanna Rasulullah, Sayyidina Fadl. Ta' onèng jhâ' panèka Sayyidina Ibnu Abbas. Ta' onèng ponapa. Orèng dhisa, orèng panèka. Tapè panèka, "Mangkèn, mangkèn, mangkèn sampèyan. Sampèyan nèka orèng musafir. Mangkèn ghâllu, kaulâ nyambelliyâ embi'." Masya Allah. Waman. Nyambelliyâ embi'. Èdhâ'âr. Sampè' bânnè karo susu, marè ngarassaghi susu, karè dhâ'âr susu la. Sementara sampèyan istirahat, kaulâ nyambelliyâ embi', kaulâ amassa'a. Èmassa'. Sampè' èdhâ'âr. Masya Allah. Itu. Nah, sadhâjâ panèka ghubâr sè katello, Sayyidina Hasan, Sayyidina Fadl, dan Sayyidina Ibnu Abbas. Ghubâr mangkat, mangkat terros ka Mekkah, ya kan? Ngoca' dâ' ka sè kaè panèka, sè seppo panèka. "Kè, sampèyan dhâggi' mon ka Madinah, entar ghi ka compo' kaulâ." Èngghi. Mangkat ampon ka Mekkah. Mangkat polè dâri Mekkah, ghubâr ka Madinah sè katello panèka, ollè saparapa bulân, ollè 3 bulân. Pas orèng sè seppo panèka entar awal-juwal ka Madinah. Neng è pasar katemmo bân Sayyiduna Ibnu Abbas. "Boh, ma' sampèyan, ngghi?" "Èngghi." "Sampèyan kan sè aberri' kaulâ jamowan ka sadhâjâna?" "Èngghi." "Torè, torè, torè, ka compo'. Ka compo' sampèyan." "Èngghi, èngghi." "Napa sampèyan?" "Èngghi, kaulâ awal-juwal." "Oh, torè ka compo'." Dâpa' ka dâlemma Sayyidina Ibnu Abbas, ènyambhulâghi embi' bân Sayyidina Ibnu Abbas. Pas Sayyidina Ibnu Abbas adhâbu, "Sampèyan ngènep neng kaulâ?" "Èngghi." Ngènep. Ngènep panèka pas, apa namanya, kalagghuwânna, saamponna molèya, orèng panèka èsangoè sareng Sayyidina Ibnu Abbas embi' 200 bighi' embi'. Coba panèka, jasana panèka. Èberri' 200 bighi' embi', pas ghi' èberri' pèssè 1000 dinar. Pas Sayyidina Ibnu Abbas panèka adhâbu, "Sampèyan kodhu entar dâ' ka kanca kaulâ sè katello kassa'." "Èngghi." Duduwin panèka èyater entar dâ' ka Sayyidina Fadl. "Oh, ma' sampèyan èngghi?" "Èngghi, nyambhulâghi embi'. Sampèyan kodhu ngènep neng ka'dinto, ngghi?" "Èngghi, ngènep." Kalagghuwânna atanya Sayyidina Fadl dâ' ka sè kaè panèka, "Sampèyan èsangoè bârâmpa bân Ibnu Abbas, bân Abdullah bin Abbas?" "Èsangoè embi' 200 bighi', pas pèssè 1000 dinar, 1000 dirham." Oke. Pas èberri' embi' 400 bighi' bân pèssè 2000 dirham. Coba panèka. Masya Allah, luar biasa. Pas akhèrra, sampèyan entar ka Hasan kassa'. Pon, Masya Allah, sampèyan ngghi. Kita ma' pon marè entar ka sè kedua kassa', pon lastarè. Ki, sampèyan ngènep neng ka'dinto. Ki, nyambhulâghi embi', do'o, macem-macem, ampon, macem-macem. Kalagghuwânna ètanyaè bân Sayyidina Hasan, "Sampèyan èsangoè bârâmpa bân kanca kaulâ kassa'?" "Èngghi, nabi sè partama kaulâ èsangoè 200 embi'. Sè nomer 2, 400." Oke. Pas èsangoè 800 embi' bân pèssè 4000 dirham. Pas Sayyidina Hasan adhâbu, "Kè, jhâ' sakènga sampèyan katemmo bân kaulâ kaadâ', paya sè kaduwâ kassa'." Artèna, kodhu lebbi rajâ polè. Jhâ' sakèng kaulâ bânnè Sayyidina Hasan panèka. Jhâ' sakèng sampèyan entar ka kaulâ kaadâ', bân kaulâ èberri' sapanèka, èberri' 800 embi'. Oh, arèya kodhu 1600 embi', ya. Subhanallah. Masya Allah. Wah, mansara. Bân sapanèka, kaodi'na para sahabat èngghi sapanèka. Sahabat kan bânnè ta' andi', bânnè fakir, bhunten. Sahabat panèka. Sakèng ta' èman. Andi', embi' andi', sapè andi', onta andi', ila akhirnya andi'. Tapè ketika bâdâ kepentingan, langsung èpakalowar. Ketika bâdâ apa, langsung èpakalowar. Ketika bâdâ apa, langsung èpakalowar. Sayyidina Utsman ibni Affan, ketika nyamana Muwaffiqu Jaisyin Usrah. Nyamaè sè anafaka'aghi Jaisyul Usrah, peperangan Tabuk. Panèka nyadhiyâ'aghi onta, 100 onta sadhâjâ bân sageddhuk bân sangona sadhâjâ. Pas embi', jhârân, 100 jhârân. Pas pèssè, panèka 1000 dinar. Walhasil, sareng bhâdhân kaulâ terros dâ' pèssè Indonesia, ampon kèngèng 7 taon ka samangkèn, panèka sadhâjâ terros kapèssèyan 25 milyar. Panèka gratis panèka Kanjeng Nabi. Cuma-cuma. Kanjeng Nabi kan aperrang apa nèka? Kanjeng adhâbu dâ' ka sahabat, "Engko' satèya aperrang arè jhâu. Ayo sapa-sapa orèng sè abhântowa, abhânto." Bâdâ orèng sè abhânto panèka, bâdâ sè abhânto panèka, bâdâ sè abhânto. Dâteng Sayyidina Utsman, panèka abhânto tello' parkara. Onta bân sadhâjâ bân essèna, bân jhârân, bân pèssè polè. Sampè' pèssè panèka ètompo' nèka dâ' Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi bân bhunga, èbâlik-bâlik sapanèka. Oh, pèssè bân sè bân Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi adhâbu, "Ma dharra Utsman ma 'amila ba'dal yaum." Mon satèya Utsman satèya èapora bân Allah Ta'ala dhusana, alako apa bhâi bân Allah Ta'ala èsapora. Dhâddhi, maksod dâri panèka, maksod dâri panèka, maksod dâri panèka, pada saat itu, pada saat panèka, andi' onta. Pada saat panèka, andi' jhârân. Dhâddhi Kanjeng Nabi menganjurkan mereka langsung èatorraghi. Langsung èatorraghi. Dhâddhi kabâdâ'ânna sahabat panèka andi', tapè ghi' panèka rèya. Cepet èpakalowar, cepet èpakalowar. Ta' kèra mata'an. Dhâddhi ka'dinto. Masya Allah. Dhâddhi, subhanallah. Maka mereka kalomanan sè luar biasa, luar biasa, luar biasa. Sampè' Kanjeng Nabi, è sèttong saat, Nabi Kanjeng Nabi, ampon terra' Kanjeng Nabi, ampon terra' mator, ampon Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi è sèttong saat sholat. Ampon maso' dâ' ka masjid, sahabat ampon as-shaf neng budi sadhâjâ. Kanjeng Nabi ampon atakbir. Atakbir Allahu Akbar, maka Kanjeng Nabi maburu. Pas Kanjeng Nabi ghubâ maso' ka dâlem. Pas mijil polè, pas atakbir. Ada takbir, Kanjeng Nabi sholat, pas ètanya'è bân sahabat, "Ya Rasulullah, ajunan è saat samangkèn ngalakonè sesuatu sè ta' biyasana. Abdhina ta' paham." "Apa?" "Èngghi ka'dinto ajunan saamponna takbir, pas ajunan buru, pas ghubâ. Pas rabu polè pas sholat." Ponapa jâwâbbhâ Kanjeng Nabi? "Engko' ghellâ' è bâktona atakbira, atakbira, engko' enga' neng è dâlem pèkkèran, neng enga' engko' andi' sabatang emmas, dibâ, emmas lantakan, bâdâ neng è roma. Dhâddhi engko' kèra-pèkkèran, bân engko' dhuli molè, bân engko' dhuli pakalowar èkasadhâkaaghi." Dhâddhi kan tunggu Nabi dâteng langsung èkasadhâkaaghi, langsung èkasadhâkaaghi. Dhâddhi bânnè ta' andi' makan. Dhâddhi engko' kèra-pèkkèran, maka bân engko' èpakalowar èkasadhâkaaghi karna engko' ta' tao apa, lamon ta' dhuli pakalowar, ta' dhuli èkasadhâkaaghi, engko' ta' tao. Amè'-amè' engko' ècabut bân Allah Subhanahu wa Ta'ala neng è dâlem bâkto abhâjâng, engko' ghi' ta' makalowar dâ' ka emmas dâ' neng roma. Subhanallah. Jadi, Masya Allah, panèka kehidupan para sahabat, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malah matur betul saja. Ibaratnya syafaat dari Kanjeng Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malah matur, aku umat, tolè nasab Kanjeng Gusti. Ibaratnya kehidupan sesemak al-manzil muqarrab ladaihi. Iyâ, iyâ, è mahsyar, kantos neng è sowarghâ depan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tanpa sèksa kalabân tanpa azab, kalabân tanpa kasulitan, pa-apa, ala dunya, dunya, sholih, dunya, dunya. Wal akhiru da'watun Nabi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma inna nas'aluka an tusalli wa tusallim wa tubarik ala hadha an-nabi alladhi a'taka al-maqsud wa al-maqsud. Jazallahu an sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Akhirul kalam, wallahu musta'an ala ma yasifun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Mau'izah hasanah ampon kalampa. Mator suwun dâ' sè molja Syekh Yai Haidar Anwar. Sampun saderrana aparèng pambuka. Kathora jhughân kabhâghusân ongghu dâ' sadhâjâ. Barokah dâ' sadhâjâ. Ikhlas Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èangkat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mènangka hamba-èpon, ommat-èpon sè jhughân mencintai Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Akadhi sè ampon èyatorraghi ghellâ' sadhâjâ hadirin. Jhâ' adhujâghân dhimèn, kandhâ dhimèn, alongghu dhimèn. Sabâb insyaallah sakejjhâ' ghi' bhâdhi èterrossaghi kalabân pangondiyan kaangghuy parsabaran hadiah door prize ka'dinto. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Bhâdhân kaulâ mènangka parèntèng lampa è malem mangkèn ka'dinto. Manabi bâdâ pamator atau sala tèngka sè korang soto, moghâ ajunan sadhâjâ ajunan sapora sè sapanjhennengnganèpon. Akhirul kalam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.